ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde becók aññí uggúa musolman ókkolor bútottu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. أحباب الهيئة العليا العالمية لعلماء أركانor tamam membaran hazarat ókkol, onora beggún aram asó buli acá gorómor. Allah tabarak wa taalar nusrot loiyóre, onorar dua loiyóre aññí yó aram así ziya. Ar hás gorí Allah tabarak wa taala onora beggúnore aram rakíbolla dua gorí der bútore. Yar baade Allah tabarak wa taalar ocimana bentahá cúkuriya gorónor baade Ahbabul Haiyatil Uliyar gurubor tamam membaran hazarat ókkolor cúkuriya gorír. Hér bútore hás goríyóre añárar zin moksús macayék ókkol asón, onorar cúkuriya gorí ziya. Te tará nizor kimoti cómoi rati dine nizor koumor hátire hóssa gorór. Hás gorí añárar Cék Abdul Hái Fozol hafizahullah, añárar Cékunal Fazil Nurul Islam Saidi hafizahullah, añárar Cékunal Fazil Nabi Husein hafizahullah, añárar Cékunal Fazil Al Mufti Muhammad Nur hafizahullah, wa gairuhum, onora beggúnor cúkuriya gorí ziya. Yar baade aiyóre toi aziya añár mouzu óilde Tarjamatul Quran ala fahmis salaf. Solfo salihin ókkole, sáhaba ókkole zebáfe Kuranor tarjama, Kuranor tafsir goijjé, hé mutallek tura Kuranottún, Kuranor ayat ókkolor kessú boyan goríbolla ziya házir óiyi. Tañár mouzu óilde 21 fárattú dóra 25 fára foijjonto. Toi aziya añár cúru óilde Sura Rum hoiyóre zeggúa niki 21 fára 3 fíctha sura asé ze sura ibá cúru. Toi e sura ibá óilde Suratur Rum Makkiya. Sura Rum ibá sura óilde Makki sura. Toi wa hiya 60 aya. Toi Sura Rum or mazé 60 ki ayat, 60 ayat asé. Toi Makki sura mani Allar nobi Makkattún Modina hijrot goríbar age zedún sura nazil óiye, sura ibá, inore Makki sura hoó. Modinat nazil óile ók, Makkat nazil óile ók, motamuti hijrotor age óiye de óile inore Makki sura hoó. Ze sura, ze ayat Allar nobi hijrot gorí Modina aibá baade nazil óiye, Modinat nazil óiye de óile ók, Allar nobi honó bojé Makkat giyé de nazil óiye de óile ók, mogor hijrotor baade, hijrotor baade óiye de óile, e surator mazé, e sura, e ayat inore Modini sura buli hoó. Toi yar baade aiyóre dusra lombor hotá óilde, e sura Rum, e ze niki ayat cúrut telawot goillám diya, e ayat, e hoeggúa ayat inor ki asé ze cane nuzul asé. Cane nuzul mani, e ayattín Allah tabarok wa taala kiyólla nazil goijjé de híyanor wajá illot asé. Toóu wojá illot óilde kiyán hoilé, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam aró sáhaba ókkol ze októr maze Mokka Córifor maze accíl, hé okto híbar maze Allar nobi Mokkattú Modina híjorot goríbar 5 bosór age Jalalain Córif sófa nombor 341 or maze háciya maze lekédde. Toi Allar nobi Mokkattú Modina híjorot goríbar 5 bosór age eggúa jihad óil, Rum loiyóre de mulkó Fares loiyóre. Toi Rum, mulkó Rum wala ziín asé, híin ó gair koum, mulkó Fares hoódde ítara yó gair koum. Olekin ekkán forók asé, kiyán hoilé mulkó Fares wala ziín asé, yían óilde oin fuza goríya mucrik kafer. Mulkó Rum wala ziín naki asé, yían óilde ki ahale kitab. Ahale kitab mani ítara óilde ki Nasara. Atfai neza hotá ya. Toi éte óile ahale kitab, ahale kitab wala hísafe, éte añára yó Kuran wala hísafe, mulkó Rum wala loiyóre, añára loiyóre nisbotan uggúa ki asé de, taallukat asé. Toi zouk, híyar baade zaiyóre, toi keén taallukat asé, bohút usule dinor maze Allar uore iman anon, kitabor uore iman anon, wohír uore iman anon, endilla ze mamala ókkol asé de, iínor maze ahale kitab wala loiyóre de, añára loiyóre ek zeya. Ítara yó Allar uore iman ane, ahérator dinor uore iman asé, wohír uore iman asé ítarattúno. Toi añárar uattúno endilla iman, iínor uore iman asé, zuwa hísafe, ziín mulkó Rum wala asé, ahale kitab, Nasara, tará loi añára loiyóre ek kisímor ki asé zeya, dháke, dinor etobare eriya. Te yíanolla bóliyore Allar nobiye janab Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame mulkó Rumor badcáre dawot dil, zeggúa niki ayat 3 fara 17 fisthá mazé asé diya, "تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا" hoói zibá ayat asé diya. E ayat ibá loiyóre mulkó Rumor badcáre dawot dil. Tuáñra aáizo goi eén uggúa kolimar torof, ze kolima ó añára de tuáñrar dormiyanor mazé borabor. Híba ki? Kolimot touhid, Allah ek mana yían eriya. Toi híyar baade zaiyóre Makkar mazé Allar nobi asé de okto íbar mazé mulkó Fares loiyóre, mulkó Rum loiyóre, mulkó Fares oin fuza goróya de, zetará oin fuza nogoróya asé, Rum, mulkó Rum wala, ahale kitab, Nasara ól, tará loiyóre uggúa ki óiye de, mukabala óiye, jihad óiye. Ze jihad íbar mazé mulkó Rum wala ziín niki asé hítarar uore, ahale kitab zetará niki asé, Nasara ól, hítarar uore oin fuza goróya ki óiye de, galeb óiye, hítarar uottú kamiyab óiye. Ettór mazé kamiyab óiye, hé okto híbar mazé, etoile ze Makkar mazé kafer ókkol but fuza gorí ókkol asé, oin fuza gorí ókkol asé, toi hítara ki hoór hoilé, musolman ókkolore ki hoór hoilé, hóde zendilla niki oin fuza goróya, but fuza goróya, ze niki añárar mucrik ókkol asé, añára zendilla niki Rum, Fares wala zendilla niki, añárar Fares wala zendilla niki, kitab wala, Rum walar uore galeb óiye, ó Makkar musolman ókkol, tuáñrar uore yó añára kafer ókkol ki óiyum, galeb óiyum. Hén hoiyóre ítara hotá yíanoré ki gorér ze? Hotá yíanoré ekrar gorér, hotá yíanoré boyan gorér. Zendilla niki hotá yían horé asé hén hoilé Kurtubir mazé asé, Maruful Kuran, jildor lombor óilde 7, jildor lombor óilde 6, sofar lombor óilde 719 lombor sofar mazé yó ei hotá yían asé. Toi fore zaiyóre kafer ókkole zettór mazé hotá yían hoór, toi honnán añára galeb óiyum, tuáñra musolman ókkolor uore, zeilla niki Fares wala galeb óiye, oin fuza goróya kiyór uore, ói Rum walar uore, ahale kitab Nasara ólor uore. En hoiyóre ettór mazé hoór, Allah tabarak wa taala e sura ibáre ki goijjé, nazil goijjé. E sura ibár mazé uggúa lofz asé, في بضع سنين hoiyóre. Etoile hom muddotor bútore, بضع سنين hóde 3ottú dóra 9 bosóror bútore bútore mulkor Rum ze niki asé, ahale kitab Nasara ól, ítara galeb óibo 3 edde 9 bosóror bútore bútore. Hon tarár uore, ói mulkó Fáres oin huza goré yár uore. Én hoiyére ayattú Allaye nazil goijjé Allar nobir uore. Te ayat ibá zottór mazé Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu, imandar ókkolor ek lombor hólifa, Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye e hotá yiánoré ki goijjé de fúinni. Fúnonor, hotá honnán Kuranor ayat ibáre ki goijjé de fúinni de yían no de tinor bútore mulkor Rum ola galeb óibo har uore, Fáresor uore. Híyan zottór mazé fúinni Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu rasta rasta, e Mokkar rasta rasta neeliyére ki hoór hoilé, hoóde hoyek mac, hoyek bosóror bútore bútore mulkor Rum, mulkor Fáres olar uore galeb óibo. Én hoóire elan gorér. Elan zottór mazé gorér, mucrik ókkolor sóddar Mokkar mazé zibá niki Ubayya bin Holof hoiyére asé, híbaye mukabala goijjé. Mukabala gorí ki hoór, ó Abu Bokkor, tui zekkán niki hoór hotá yián misá, héilla noó. Hotá honnán hásá de hoi faron né, añára galeb óiyum de. Rum ola galeb óibo hoódde kiyór uore, Fáresor uore yián noó, Fáres ola galeb óibar tákibo, endilla añára tuáñrar uore galeb óibar tákiyum, hotá yián sóhi de. Hétunor mazé Siddik Akbor rodiyallahu taala anhuye ki hoiyé, ó Hódar ducmon, Islamor ducmon, tui hoódde yián misá. Añí hoódde yián ki de hásá de. Toi yar baade ki hoiyé, Hozorot Siddik Akbore 3 bosóror bútore bútore Rum ola zetará asé, ahale kitab nasara ól, ítara oin huza goríyé ze niki Fáres ola asé, tarár uore ki óibo, kamiyab óibo. Híyan uore ki corto laga. Én hoiyére tará tará corto lagaiyé. Keén corto lagaiyé hoilé dozi 3 bosóror bútore bútore dozi Rum wala galeb óiye de óile, Rum wala kamiyab óiye de óile, jihador mazé Fáres olar uottún, hé surotor mazé Ubayya bin Holofe doccán uddibó Hozorot Siddik Akbororé. Dozi Fáres wala kamiyab óiye de óile, hé surotor mazé Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu hoiyé doccán ut haré dibó, Ubayya bin Holofore dibó, én hoiyére tará uggúa wada ahad goijjé. Etolla éilla mukabala goijjé. Te ehón uggúa sual hoór, éilla mukabala goilló kiyá, éilla hárahari kéla dilo, hárahari to najayes. Hoóde okto íbar mazé Kuran ayat zeggúa niki 7 fara 2 fisthár mazé asé, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ze ayator mazé Allah tabarak wa taala sair kisímor cizoré háram goijjé ziya, إنما الخمر, córab hánoré háram goijjé, والميسر, zuwa kélaré háram goijjé, والأنصاب, but fúza gorá háram goijjé, والأزلام, hoóde íba eggúa lettí kiyóre kéla dóbo zuwa kélar nam, íbaré háram goijjé, رجس أي حرام, tafsir Ahmadi mazé lekédde حرام. Hé sairó kisímor ciz háram, hoóde من عمل الشيطان, iín óilde amol, cóitan ókkolor amol. فاجتنبوه, tuáñra zuwa kélattú, córab hánattú, but fúza gorattú tuáñra basó, لعلكم تفلحون, tuáñra hámaka hámaka kamiyab óiba, én hoiyé dé. Hétolla e ayat ibá nazil no óibar agor wakiya. Hé hísafe hétolla ayat ibá zuwa kéla háram óibar agor, háram de yíanor Kuran ayat nazil óibar agor wakiya óiye de óile, héla hétolla, hétolla corta corti diyóre zuwa kéla, hétolla corta corti diyóre, hétolla honó ekkán bañdá bañdí diya, eto endilla diyum hoiyóre, yían jayez accíl diyóre ziya. Fore zaiyóre, zettór mazé e hóbor yían Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame fúinne, doccót dóri uñth hárahári diyé de yían, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé, ó Umar, zeggúa niki lofzó بضع سنين hoi lofzó Kuranor mazé aiccé, híbattú murad bana 3 bosór no, homot 3 bosór, becor mazé 9 bosór. Tin edde 9 bosóror bútore mulkó Rum wala kamiyab óibo kiyór uore, mulkó Faresor uore, e maana ki murad. Toi tuñí íbar amotto zo hoógoi, toi uñth doccán zagar mazé 100 dóre dóra foille ki gorógoi, corto lagógoi, mogor 3 bosór no, tinottú dóra 9 bosóror bútore bútore en hoiyóre lagaiyó. Fore zaiyóre Hozorot Siddik Akbor roziyallahu taala anhu aiyóre, Ubayya bin Holof loi dol óiyoré, ki goijjé hoilé, hoóde tinottú dóra 9 bosóror bútore kamiyab óibo de Rum wala Faresor uore. Toi doccán zagar mazé dóra foille 100 dóre de, ki hoóde uñth hárahári diya. Tóile asól mazé Ubayya bin Holofe hotá yíanor uore razi óiyoré, tóile 100 dóre uñth hárahári diyé. Mulkó Fares wala kamiyab óiye de óile Abu Bokkorottún 100 uñth di féla foribó. Abu Bokkor roziyallahu taala anhuttún zodi mulkó Rum wala zodi ki dóre kamiyab óiye de óile ahale kitab, zin añárar loi munasabot raké, Etolla hítara kamiyab óiye de óile, e surotor maze Ubayya bin Hólofottún Siddik Akbar roziyallahu taala anhure ki gora foribó? 100 uñth di féla foribó. Ze rewayat Tirmizi Corifor maze Abu Said Kudri roziyallahu taala anhuttún rewayat asé. Híyar baade zaiyóre, zettór maze Hozorot Siddik Akbar roziyallahu taala anhu hijrot goríyore Mokkattún Modina zaibói de, híyan zettór maze ekka ekka andecá óiye Ubayya bin Hólofottún. Toi hé surotor maze zaiyóre Siddik Akbar roziyallahu taala anhure dóijje, hone, Ubayya bin Hólofe. Tui hóde hijrot gorí zaibi goi, tui añáre uñth nodibi, tui hóde ere honó zimmadar banai di. Fore zaiyóre Siddik Akbar roziyallahu taala anhu ibar fua Abdur Rohman roziyallahu taala anhure zimmadar banai diye, dozi, añí zargói de óile, añí zaiba zonor baade dozi mulko Fares wala Rumor uore kamiyab ó de óile, hé surotor maze tui Ubayya bin Hólofore 100 uñth di félis en hoiyóre fuare híyanore zimmadar banai diye. Walekin Hozorot Siddik Akbar roziyallahu taala anhu hijrot goríbar age age, othoba ene hotá ya, ei ho bosóror maze, 7 bosóror bútore bútore, othoba ene hotá ya, mulko Fares walar uore mulko Rum ki aigiyé de, galeb ói giyé goi. Toi din híba, óra to musolman ókkol gozowaye Bodoror dino, hé din gozowaye Bodor, Bodoror maze yó musolman ókkol Mokkar kafer ókkolor uore galeb óiye, amol to mulko Rum walaye mulko Fares on huze ókkolor uore ki óiye, kamiyab óiye. Toi etolla lasor maze zaiyóre, ei Ubayya bin Hólof zebane kafer soddar asé, hítattún 100 uñth hare di féla foijje, Siddik Akbar roziyallahu taala anhure di féla foijje. Hé 100 uñth hín loiyóre Siddik Akbar roziyallahu taala anhu ye Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hañsé házir óiye. Házir óiyore ar Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame ki hoiye, ín ki gorí félo, sodka gorí félo, en hoiye. Atfai na zai. Híyar baade zaiyóre ínore ki gorí félaiye de, 100 uñth ínore sodka gorí félaiye. Toi etolla húlasa, e wakiya yíanottún Allah tabarak wa taala añáráre yían zanibálla saáiye de, Allah tabarak wa taala ahle kitab zetará niki asé, hítarare on huza goríyaré to kamiyab goríbou, kamiyab goijjé, híyan buzáiye. Dui lombor maze endilla musolman ókkolore yó Mokkar kaferor to kamiyab goijjé yó, goríbou yó, yíanore ki goijjé buzáiye. Hé ayat tin samner ayator maze asé ziya, etolla eddúr óilde ki ziya cáne nuzul. Etolla eddúr ekkán hotá ki buzá giyé, zuwa kéla ziyán niki accíl, híyan ek októr maze jaiz accíl, ói zettór maze Kuran ayat 7 fara 2 fiçtá cúrur ayat nazil óiye, hé abar zaiyóre zuwa kéla ki ói giyé goi, háram ói giyé goi. Hé hísabe zeta kisimor zita ziti bol kéla asé, zuwa kéla asé, ín beggúnottún Allah tabarak wa taala aññí de onoráre basi tákiyóre, háram hamottú basi tákiyóre sori zai faribálla Allah tabarak wa taala toufik enayat gorouk. Amin. Toi etolla kissú to dogba niki zaiyóre ar motto, mulko Rum wala, mulko Faresor uore kamiyab óiye, híba óilde Allar nobi Mokkattú Modinar maze hijrot gorí zaiyóre dusára bosóror maze. Dusára bosóror maze kafer ókkol mukabela óiye Mokka, ki hoó de Gozwaye Bodor hoó de íba eriya, íbar maze musolman ókkol kafer ókkolor uore galeb óiye, héilla mulko Rum wala ahle kitab Nasara ókkol zin añárar loi taallukat munasabot raké, ítara yó mulko Fares on huza gorí aró to ki óiye, kamiyab óiye, hijrot goríyore dusára bosóror maze, Allar nobi Mokkattú Modina hijrot gorí dusára bosóror maze. Eddúr óilde ki diya, cáne nuzul. Híyar baade zaiyóre e ayat inor maze Allah taala ze ayat tin añára samne telawot goijjí, e ayat inor maze Allah tabarak wa taala ki hoiyé de hoilé, Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Hoó de Alif Lam Mim in óilde hurufe muqatta'at buli hoó, zinor murad Allah baade ar honókiye no zane. Toi etolla ehón suwal ekkán aiyé de, inor murad Allaye Allar nobire ká zanai no de, añáráre ká zanai no de, hoó de zanai no de de, Allaye Allar nobire añáráre zanai no de de, hín zanonor maze añárálla honó faida nai, inor mana zanonor maze, no zanonor maze honó nuksan nai. Hé hísabe Allaye hoó de, e huruf hínor Kuranor cúrur maze, sura ókkolor cúrur maze, zendilla gura gura hodún lofz ókkol asé, e huruf muqatta'at hoó, inor manare Allah tabarak wa taala añáráre ki no de de, zanai no de de, Allar nobire yó zanai no de de. Ar bas ókkole hoó de Allar nobire zanai diye, in añárálla bóli zorur no hísabe Allar nobiye inor mana añáráre ki no gore de, boyan no gore de, eno asé. Za hók, híyar baade hotá óilde, e ayat inor maze Allah tabarak wa taala Ehón zekkán wakiya onoráre boyan goillám ziya, éiyin hoódde ziya. Keén hoór? غلبت الروم، غلبت الروم في أدنى الأرض، وهم من بعد غلبهم سيغلبون. غلبت الروم, Rumor uore, Rum wolaré moglub bana giyé. Moglub bana giyé mani Rum wolar uore galeb óiye, jihador maze hon tará, mulko Fares, oin huza goróya ókkol. Hoçé? في أدنى الأرض، أي أقرب أرض الروم إلى فارس. Hode ze Rum hoi ze zaga asé yían Fares loiyóre dháke, e zaga yíanor maze atfena asé, hode Fares loi Rum loiyóre dháke, ze niki ekkán ekkán loi zaga dháke, e zaga yíanor maze Rumor uore, ahale Rum, Nasara ólor uore, ahale kitab wolar uore, mulko Fares ókkolore kamiyab gorá giyé, tará kamiyab óiye, Fares oin huza goróya ókkol kamiyab óiye, ahale kitab zein niki asé, hítarar uottún. Hiyar baade Allah formadde, hode, وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وهم mani, أي وهم الروم, ahale Rum wala zein niki asé, ahale kitab, Nasara ól zein niki asé, hode ítara من بعد غلبهم, أي من بعد غلبهم mani, mulko Fares wala te motto galeb ói giyé goi mulko Rumor uore. Hode ar motto, hode mulko Rum wala ki óibo? سيغلبون, ankorib galeb óibo, Faresa kiyór uottún, mulko Faresor uottún, oin huza goróya ókkolor uottún, otfena ahale kitab zein niki asé, Allah ek manoiya ókkol zein niki asé, otfena ze ítara ki óibo, kamiyab óibo. Hoto dinor bútore óibo de, hode في بضع سنين، هو ما بين ثلاث إلى تسع أو العشر. To بضع سنين hode tinottú dóra 9 bosór, yáto tinottú dóra 10 bosóror, yíanoré ki hode بضع سنين hoó. Tin edde 9, yáto tin edde 10 bosóror bútore ki óibo? Kamiyab óibo. Hon tará? Mulko Rum wala, ahale kitab wala, Allah ek manoiya ítara kiyór uottún? Oin huza goróyar uottún. Hiyar baade Allah formadde, ó ze fore zere ki óiye zuwa? 7 bosóror bútore ki ói giyé? 7 bosóror maze, Allah boyasarot yían donor baade, hóbor yían donor baade, 7 bosóror maze mulko Rum wala, ahale kitab, Allah ek manoiya zein niki asé, ítara mulko Fares zein niki oin huza goróya asé, ítara uottú ki óiye? Kamiyab óiye, Allah kamiyab goijjé. Hode لله الأمر من قبل ومن بعد، لله الأمر من قبل ومن بعد، اللہ ہی کے لیے ہے، آگے جو ہوا جو بعد میں ہوا۔ En mani, yíanor maána óilde, hode zekkán niki, hode mulko Fares wala foila cúrut kamiyab óiye mulko Rumor uore. Amotto dusara mottor maze mulko Rum wala kamiyab óiye, Allah ek manoiya ókkol, ahale kitab ókkol ítara kamiyab óiye, kiyór uore, oin huza goróya ólor uore, hode بأمر الله, ín beggún ki loiyóre óiye de, Allar amor loi, Allar ereda loi, Allar ki loiyóre óiye de, ze order loiyóre óiye de. ويومئذ يفرح المؤمنون, Allah hoódde hé din híbat, hoódde imandar ókkol yó ki óibo, kúci óibo. Otfena hotá ya? Kiyór dara? بنصر الله, Allar modot loiyóre, hoódde hé din musolman ókkol yó kúci óibo. To híyanor tofsir gorédde Jalalan Córifor maze, to ahale Rum wala ziín niki asé, hítara aná edin kúci ór, kiyá ahale Rum wala, ahale kitab, Nasara ziín asé, oinno oinno etebare zaiyóre, añárar loiyóre ek noóile yó Allah ek de yían manar maze, nobi ókkolore mananor maze to ek. Etolla hé hísafe óile, hítara ze niki mulko Rum wala asé, hítara kamiyab ór hísafe mulko Faresor uottún hítarattú na ki ówa foredde, kúci ówa foredde. To musolman kiyólla kúci ór, musolman kúci ór de hoódde yíanor dui wajá. Ek wajá óilde imandar ókkol kúci ór hoódde aiyé maze, hoódde yíanor dui wajá. Ek wajá óilde, etolla ahale kitab loiyóre, ziín Nasara wala asé, mulko Rum wala, tará loi añára loiyóre, tará yó ahale kitab, Allar torfóttu kitab nazil óiye de, buzó, tarár uore óiye, añárar uore óiye. Hé hísafe tará loiyóre, añára loiyóre, kessú kessú mosálar maze hoilam de, ahérator dinor uore iman ana, Allar uore iman ana, maze ek así. Etolla hé hísafe tará kamiyab ón mane añára kamiyab ón, imandar ókkol kamiyab ón. Hé hísafe Allah hoódde, imandar ókkol hoódde ki óiyore, kúci óiye, ki loiyóre, Allar modot loiyóre. Dusara wajá boyan gorédde hoódde imandar ókkol kúci óiye Allar modot loiyóre, kiyólla kúci ódde yíanor wajá boyan gorédde, hoódde gozowaye Bodor zeggúa niki ódde hé din óiye, híjorotor dusara bosóror maze Allar nobi híjorot goríyore, otfena ódaya, hétolla Jibril alaihissalatu wassalame mucrikin ókkolor uore kamiyab óibo de musolman ókkol. Jihador maze yián Allar nobire hóbor zanaiye, Allar nobir sáhaba ókkolore zanaiye, añára gozuwaye Bodoror maze kaferor uore kamiyab óiyum. Hén hoiyóre hóbor yián zanaiye, hé hísabe hoóde musolman ókkol ki óiye, Allar modot loiyóre húci óiye, en hoiyé de. Yar baade Allah formadde, "بنصر الله ينصر من يشاء." Etolla musolman ókkol húci óiye de ki loiyóre, "يفرح المؤمنون بنصر الله." Imandar ókkol húci óiye de Allar modot loiyóre, "ينصر من يشاء", Allah zare sa, tare ki gore de modot gore, zetarare sa, tarare ki gore de modot gore, zetarare no sa, Allattú munaseb no lage, tarare ki no gore, modot no gore. Te etolla imandar ókkolore kaferottún kamiyab goríbolla saiye, 313 zonore, 1313 zonor uore kafer ókkolor uottú Allah kamiyab goijjé gozuwaye Bodoror maze. Dusra lombor maze 313 zon zeneki musolman ókkol accíl, hítarattú asbab no accíl, uitarattú asbab beci accíl. Yar baade yó Allaye kamiyab goijjé imandar ókkolore. Allah yián hoódde, "ينصر من يشاء." Allah zare sa, tare ki gore, modot gore. "وهو العزيز الرحيم." Ay, "وهو الغالب." Allah óilde ki óiya, galeb óiya, "الرحيم بالمؤمنين." Imandar ókkolore hás gorí Allah ki goróya, rahám goróya. Te hísabe Allah tabarak wa taala imandar ókkolore ki goijjé de, kamiyab goijjé. Yar baade Allah tabarak wa taala formadde, "وعد الله لا يخلف الله وعده." وعد الله, hoóde Allar zekkán niki wada asé, "لا يخلف الله وعده", Allaye Allar wadare hélaf no gore. Allar wada honnán? Allah tabarak wa taala zaga ba zaga hoiyé, zeilla niki Kuranor ek ayator maze Allah tabarak wa taala hoiyé, "إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا." "إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا." Allah hoódde añí becók imandar ókkol zedún nobi ókkol duniyattú guzori giyé goi, tará beggúnore modot goijjí. "والذين آمنوا", ze tará niki iman ainné de asé, tarare yó añí ki goijjum, modot goijjum, en hoiyé. Ete Allah zekkán niki imandar ókkolore modot goijjum, goríbo hoiyóre Kuranor maze zaga ba zaga wada diyé. E wada yiánore Allah tabarak wa taala ki no gore? "لا يخلف الله وعده." Allaye Allar wadare ki no gore? Hélaf no gore, en hoódde. Allah ziyán wada gore, wada yián thík mutabek fura gore. Hoóde, "ولكن أكثر الناس لا يعلمون." Walakin Allah hoódde, hoóde becók aksar manúic ókkole hoóde Allar wada ziyán niki asé, Allaye modot goríbo hoiyóre ziyán wada de. Héndilla kafer ókkolore, hé, ki hoóde, héndilla munafiki kafiri mata aja gorí dóri dóngco goríbo hoiyóre ziyán niki wada de. Hé wada inore Allah ki no gore, hélaf no gore de yián, aksar manúic ókkole no zane, yáni aksar kafer ókkole Allar wada sóhi de, Allah imandar ókkole modot goríbo de yián sóhi de yián no zane. En hoódde de yián. Etolla Allaye wada gore de imandar ókkolore, Allaye wada goijjé de imandar ókkolore modot goríbo hoiyóre, wada yián sóhi, wada yián Allah hélaf no goríbo de yián hon tará zane de yián, imandar ókkole zane, yián Allah buli ere sáhaba ókkol, imandar ókkole foijjonto zehón ekkán jihad, eilla mukabala óiye de óile yián amar ki no za, fissá no za, muúmikká táki. Allah tabarak wa taala aññí de onorare yó Allaye hámaká modot goríbo hoódde. Zeilla niki gozuwaye Bodoror maze Allah tabarak wa taala 5000 من الملائكة مردفين. 4 fara 65 maze asé, Allah formaiyé de 5000 malaika Allah ki goijjé, nazil goijjé, hoóre de gozuwaye Bodoror maze. Toi hítarattú uggwá lari accíl, matár maze fori accíl, lari ibar ziyántu dóre, híyantu óilde siyón, ói ze matán niki maincór gat fori goi de matán asé uwá, matán yián óilde yián dhoóñr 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 endilla tuppá tuppá ya, dhoóñr dhoóñr endilla, muta muta ere ziya mariba fára mane endilla ariya. Endilla fírista ókkol nazil goijjé, ze fírista ókkole sáhaba ókkolor hoóde jihad goríyore, 1313 zonor uore kafer ókkolore ki gorí félaiye, hótom gorí félaiye, dhoóñr dhoóñr kuffar sordar ókkol, íbar maze ki ói giyé, cóhid ói giyé goi. Te hono hono añára zodi zori tákiyore Allar ham gorí de óile, Allar dinore félaibolla, añárar dinore baki rakíbolla, añára zodi jihad zubane, jihad gora fore de zubane, áte gora fore de áte, jane gora fore de jane, zodi añára gorí de óile, incállah Allah tabarak wa taala añárare kamiyab goríbo. Allah tabarak wa taala aññí de onorare e hotá inore samne rakíyore, ze nizor zubane, ze nizor áte, nizor rote, nizor thénge, nizor jane jihad goríyore, hás goríyore Islam dec ókkolore hás gorí kamiyab goríbolla, hás gorí Arkanor musolman ókkolore kamiyab, Allah añárare kamiyab goríbolla, Arkanor musolman ókkol kamiyab ói faribólla, Allah tabarak wa taala aññí de onorare beggúnore toufik enayot gorouk. Amin. Hiyar baade Allah tabarak wa taala formadde, hoóde, "يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا." Hoóde ze niki kafer ókkol asé, kafer ókkol ine, "يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا", ítara hoóde duniyar ziín niki hoóde zahiri hálot ókkol asé, hoóde híntu túra zane de. Tafsir Malek edde hoódde mazé zahiror mazé gone tonwin aiccé, hoódde tonwin ibá aniyóre hotór bicara gorédde duniyar hálot tará beggún no zane. Tura mura tejarot gorí zane, tura mura kéti gorí zane, tura al gorí zane de dur. Hon tará kafer ókkol eri. Atfane ze hotá, hoódde, "وهم عن الآخرة هم غافلون." Hétolla tará duniyar hálot tura mura zane, kulliyotan no zane. Ora hotá moto, "وهم عن الآخرة هم غافلون." Ahérator ze niki hálot asé, ahérator ze niki muamalat ókkol asé, Allah tabarak wa taala ahérator mazé imandar ókkolore jonnot dibo, kafer ókkolore jahannamot dibo. Toi hétolla ei jonnotor mazé naz niyamot dibo, kafer ókkolore oinor mazé fura dibo. Hétolla ei muamala, ahérator ze niki muamala ókkol asé, Allah añárare kúcxobor ókkol diye, Allah añárar loi dahá goribo, Allah añárare fírista ókkol ki goribo, dan goribo, ze niki kúcxobor ókkol asé, inottún kafer ókkol hoóde ki gafel, ítara intu behóbor. En hoódde ze. Hétolla húlasa, Allah tabarak wa taala añárare ki hoóde kúcxobori diye, añára duniyar imandar asé de ín, duniyar hálotottúno, duniyar muamala ókkolottúno, añára wakef, añára hálotore buzí, ahérator hálotore yó hás gorí añára buzí, o lekin Allah hoóde kafer ókkole duniyar háloto beggún no buzé, tura mura buzé, ahérator hálot bilkul no buzé. Hé hísafe tará Allar uore iman no aner, Allar nobir uore iman no aner, musolman ókkol loiyóre ettefak no or, musolman ókkol loiyóre mukhalafot gorédde. Ítara zodi duniyar hálot kulliyotan beggún buzíto, ahérator hálotore buzíto, tuni tará ettór ekkán duniyare asmanore Allah foida goijjé de, héte hísafe Allah uggúa hámaka asé, yían zodi tará buzíto buliyóre, hétolla tará hámaka Islam dormore kobul goittó, Allar uore tará, Allar uore iman ainto, Allar nobir uore iman ainto. To no kaner tará, hétolla tará to buz hom de yíanolla buliyóre, ítara iman no aner de. To aijja añí eddúr mazé rakí diya. To ei ze hotágin hoó giyé, e hotá mutabek Allah tabarak wa taala ze Kuranor torjoma de tafsir gorá giyé, cáne nuzul boyan gorá giyé, yar baade aiyére, 4 lombor mazé aiyére, zuwa kéla háram de yían boyan gorá giyé, e Allah tabarak wa taala aijja añára e mutabek amol gorí faribálla toufik enayet gorouk, amin. Añár torfóttu onora beggúnore hás gorí salam, dilor bútottu dua diya, onora añára dua gorí buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.